Ҫуркунне вӑй илнӗ тапхӑрта чылайӑшӗ ӑшӑ хӗвел шевлисемпе кӑмӑллӑ ҫанталӑкпа киленес тет. Анчах та ҫут ҫанталӑк кӗтмен пӑтӑрмахсем те кӑларса тӑратма пултарать. Ҫулсерен ҫурхи тапхӑрта шыв илес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ейӳ вӑхӑтне хатӗр пулмалла. Чӑваш Республикин синкер лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем ятарлӑ техникӑна хатӗрленӗ. Унӑн пахалӑхӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн транспорчӗ, пушар хуралӗн, йӗрке хуралҫисен техники пурте синкерлӗ лару-тӑруллӑ самантсемпе кӗрешме хатӗр. Аэроҫуна ҫӑлавҫӑсемшӗн хӗллехи, ҫурхи тапхӑрта пысӑк пулӑшу кӳрекен транспорт. Унпах пӑр, юр тата шыв тӑрӑх вырӑна ҫитме пулать. Шӑпах шыв илнӗ вырӑнсене те унпа ҫитме меллӗ пулӗ. Пӗтӗмӗшле ҫурхи тапхӑрта 29 ятарлӑ транспорт хӑвачӗпе усӑ курӗҫ. Кашни транспорта пулӑшу кӳмелли ятарлӑ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Шыв айне анмалли хатӗрсем, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелли кашни транспорт кирлӗ пулсан ҫула тухма хатӗр. Ҫӗр ытла ҫӑлавҫӑ ҫурхи тапхӑрта вӑй хурӗ. Кашниех ӗҫе яваплӑ пурнӑҫлама хатӗр пулнине палӑртаҫҫӗ. Техника пахалӑхӗ, ӗҫченсен ҫирӗплӗхӗ ейӳ тапхӑрӗнче те синкерлӗ лару-тӑрусене сирсе яма пулӑшасса шанаҫҫӗ пухӑннисем.